rịp xua cùng con thằng ngọt nha tạm đại Facebook và YouTube ở con bóng bật ngay ở kia tì đập bay khai bà mùi cho nam bì bòn mà phải bay ở con bóng xong bóng tiền phố Amen ngay nếp ba chong này dây ông bì ông nào ý tiên xem xinh ông nào ý tiên đang bà mùi đại bàn cha tục nó không ព្រះគម្ពីរខានចែកចាយយូរហើយតកតងរឿងអំណោយទានអញ្ចឹងបាទនឹងចែករំលែកនៅថ្ងៃនេះម្ដងទៀតដើម្បីបំភ្លឺការឆ្ងល់កូនព្រះអង្គមួយចំនួនហើយនេះជាអំណោយទានត្រួសត្រួសធំធំទេណាក៏មានអំណោយទានក្រៅពីនឹងផ្សេងទៀតដែរហើយក៏លើកព្រះគម្ពីរលើកតែ អំណោយទាន 9 ធំធំដែលនៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសទី1:12 Holy Spirit generation ឧបជំនុំចំនួននៃព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធមានអំណោយទានច្រើន អំណោយទានដែលយើងសង្កេតឃើញជាងគេគឺកូនហោរាគាត់ចូលចិត្ត bỏ chùm ngư hãy đánh ra ní chìa vây đèl xong quál ôi ta tàu nà mò nà khơi nẹ nà kì chè bỏ chùm ngư kì đánh ra nông niêm prì xú cứ kì chẳng ôl mò thàn chì côn hào ra hay rừng nâng chì rừng phất vì bố môn nâng à toàn miền côn bọng nà quật thôi tê hay côn pa khlác quật tháng miền nẹ mai đi bỏ ra ấy chẳng tờ ถ้ามีนประกอบนะกวาดเนี่ยดังแมนกวาดปลอกจมือแมนกวาดมีอำนาจเตียนดังแมนกวาดอำนาจเตียนของการปลอกจมือปัจจัยเราไล่กวาดมันตัวดาวนกน้องอำนาจวิญญาณเตะกาได้ยื่นเจ็บปลอกจมือกาได้ยื่นดังอย่างระมันสันนิมัติถ้ายื่นยุลคางวิญญาณอุเตะจึงโกนปองมวยจำนวนกวาด อตวนเจ็บใบใจคายกวาดดาวพิจารณาแต่ในขนมอำนาจประชุมงี้ได้ยังระหายกวาดคว้าเปรียบบรรทุนเหมือนเต็มกวาดคว้าเปรียบบรรทุนนะจังเราเป็นนายยังคว้าเปรียบบรรทุนยังรวมเองแต่ใจเบาขมังสตรีจังให้ดูชนะให้เป็นปลาลึก อำนาจเตียนในไงนี้อำนาจเตียนเซ็งเซ็งแต่เปรียบเงินบอสบานประดอลเราเยื่อปลาปลาเฮ้ยก็จะอำนาจเตียนขบขณีเนี่ยคลาสมีอำนาจเตียนติ๊กเนี่ยคลาสมีอำนาจเตียนจ้านเนี่ยคลาสก้มจะนายหนังขณีขนมกลางอีนึงจังเอาไว้ได้ปลาจองใจรุมเลงก็คือพิจารณ์นะโกนเอาจะโกนหาวระก็เจ๊ปลอกจมือก็เจ๊ได้ยังระเฮ้ย ហើយរឿងមួយទៀតដែលទីសម្គាល់របស់យើងប្រើប្រេងប្រើទឹកក្នុងការប្រោះជំងឺក្នុងការប្រទានពរអញ្ចឹងទៅណាប្រេងអូលីវឬក៏ទឹកសុទ្ធអាទិដ្ឋាននោះមានអានន់ចិញ្ចមានប្រេងតាំងអញ្ចឹងទៅហើយដែលយើងខកគេនេះគឺចំណុចហ្នឹងហើយអត់មានអ្នកណាធ្វើដូចយើងទេពីដើមណាឥឡូវនេះឃើញកូនព្រះអង្គគាត់បោះជំហានធ្វើ អ្នកខ្លះក៏រៀនធ្វើដោយអត់យល់ប៉ុន្តែសំខាន់ជាងគេគឺគេឃើញប្រសិទ្ធភាពអ្នកខ្លះទៀតក៏យកមេរៀនហោរាទៅធ្វើទៅអនុវត្តគឺគេបានជោគជ័យមែនហើយអរគុណព្រះអង្គដែលគាត់បានយកទៅអនុវត្តរឿងដែលសំខាន់គឺមិនមែនខ្លាយជាកូនហោរាទេរឿងសំខាន់នោះគឺគាត់បានជោគជ័យនៃការប្រព្រឹត្តរបស់គាត់ โอเคให้ฮาวระก็มันเอากระสอบได้ให้จ้องแต่เอาดำเนินอ๋อบานลือสดใสให้โยตอันวัดเรียงครูนจังมาดอลปีนี้เชียงปีชนามหายให้ปีชนามกันละหายให้รอบทบานจุกใจเช้าเหมือนเต้นจุกใจทีมุ้ยคือ មានអ្នកជាអ្នកបានរំដោះអ្នកបានជាអ្នកបានទទួលបុណ្យជ្រុំមួយទឹក
chớn nẹt đại lư niêm bờ ông nẹt đại lư niêm bờ Giêsu tha ở cha tha trung ai pro chấm ngư đại chăng chúc chi mình tên hay côn phá côn hào ra quạt nấu tại bản to càng như nương đại hay sân khâm tha mình du mình chấp đâm nâng lo nâng lư pinh mà phải pram khai krong hay nâng miên côn hào ra phơi cà cướp tiền mà phải pram khai krong tại mà đong sầm khan chính kỳ nú cứ pre bản tu chẳng nộp bên kia chia kia ai hai kia nâng lư tha pre Giêsu chỉ nẹp pro hội kia chia pre Giêsu chỉ nẹp chia bà kia chư pre Giêsu tơ thôi bọn cho mục tật tơ ni hai ở bên để dương chọn ban chọn sai dương có chọn ở bọn chất dương mà quỳnh đai chẳng để dương không thôi rồi thằng ngày ní cứ không sai đồng đồng lọ nâng ai ọ quân bọn hơi dương khơi côn hào ra quạt thôi ca tràn nè miền khóc miền trâu chi rương thoa mà đa tê nè dương mình ai cục lẹ tê hơi miền tà ca để dương không prân to tầm mục tiên hai bèo nhìn bỏ sót nâng bằng riêng dương hai bỏ dương mình thôi tê thôi mấy ở đăng thà ca nghe nâng khóc rồi có ca nghe nâng trâu chẳng côn hào ra quạt bỏ chùm hiền miễn khóc miễn trâu chỉ riêng môi đại dương riêng chỉ môi nâng bèo nhìn bỏ sót đôi bà ban riêng chỉ môi nâng bỏng đôi khi đại hay còn nấu tai riêng chỉ môi nâng bỏng đôi khi đại nè dương ăn miên che ở tì nè dương ăn miên che ở tì hay còn miên bọc cồn nè che ở đại còn miên hào ra là đằng ở đại chẳng miên tại miên tại dương không bằng riêng rồi ngày chỉ môi nâng bèo nhìn bỏ sót được mòm được ai hay có miên côn bọn kia quạt ai khoan cho lòng nơi dòng nào tiền xem xén chẳng ngày nít pha nâng chạy rùm lê mê đi nít đâm bay bóng phlư côn bọn mình thèm chế xong bọn tiền phô tiền ọc nía bọn tiền phô chăn sụ phì smi thân God bless you khi mùi lêm ông tiên phố kim mùi lêm, God bless you too, chia sắp hà nà rì, ông tiên phố dạ bố, ông tiên phố đó kim khuy, amen, xong ông tiên phố tiên ọc nì, amen, ông tiên phố đó Kanika Color, ông tiên phố đó Dada phong đài, amen, xin khâm thăm mình, click nè nà tì, ok. Bài công ty cô rừng thố tìm mùi chùm phục đập bì côn bằng lọp riêng chùm mùi nâng phá hái phá xông chạy rộng lệch mà đoàn tiết rương ở vầy để sọc sát đáy nó cứ chạy tìm nấu bê nà côn phá quạt đá khá nó ẩm nại hài rương để sọc sát đáy cứ quạt bọc bọn bè bần tù hài chấm nội mùi ni, prang ăn sập hạt tì tì, cua na tè, tàu nhục, bè bồn tu chi chấm bong, ông na nông ca pro chấm ngư đây nhà rạn ni, cứ chi mà siêu bài chi ông nồi tiên, đầm bay ở kia sắp bè bồn tu nó bê na dường thui càng như nè rùi rùa, chấm robot đại sầm khăn chính kế cứ ca song kruh pro lưng vị nhiên mình men ca pro ở chía mình men còn tại rộm đỏ vì công nạp đại khmang sơ trâu nụ tế sân khâm thạc côn hào ra quạt nâu mơ ta mê riêng hào ra rô hôn nâng ấy vì pru kri trong kào ní nâng miên ca bác sầm đại miên tên ở miên ca prong pro giác nó được ba thròm dây bì bây chân nam môn tệ tôn rương bạc xanh COVID-19 tệ tôn rừng tháng 5 hay bắt cho bọn đi Paul Ply nâng chênh màu hời ở vậy để phá bàn đi dây chẳng rong lực mục hào ra xa chỉ thầm mây mà đoàn thiệt hại chẳng sân khâm thạc côn rong mình bóc bóng bè mần tù chào thị sân khâm thạc quạt nơi chọp chỉ mùi nâng bè mần tù rồ hốt vì bố bè bản tù chỉ cứ mò mua này sẽ đầy chồng nửa mình trở
đào tại khăn ông ẩm nạch hơi ọt chế bệnh bệnh tù chẳng về miền cả hôi xùi khăn ông cả thả lẽ chốc khăn ông cả miền vị nhìn ẩm nuốt chôl khăn ông cả kê ô tiên tôi cũng nó cỏm sạp nị cài nà nị cài này kì khơi như mẹ ẩm nào tiên nhưng tất kì hào dân thật thuê ca nó cỏm cả đất nôm rồi bỏ kì dân tử kì pra dân lên chứ bố cô lại kì rìa dân tử chẳng bà bàn tu chìa chồng bong nà con bà thằng ọc nế bà bàn tu chìa lệ mùi bà bàn tu chìa chồng bong cô đồng thô tìm mùi chùm phúc đọc bí dân này dây ẩm bí ẩm nào tiên chấm nay ai ẩm nào tiên khang vị nhiên hoặc là lũ vậy mình khang sạch chiêm vậy chấm nay ai ẩm nào tiên khang ai vị nhiên bong ôn ơi khi mình chọn nhà rồi khi nào là ngôn tỷ chẳng chọn prap hào ra có chọn prap đà nhà rồi khi đang hai tháp bị đam nhà rồi khi chỉ sa đỏ tây đại trâu bằng vàng tàu ai rúp bạc kỳ nè tám tại miền sịch đấy đăng nôm tự nu chẳng bị đam dưỡng chỉ sa đỏ tây dương còn đâu tại sao đó tí có phần thái dương bàn từ tua cả bạc sầm tai ở dồn ok chẳng bị đau dương thoai bằng cung rùa pre hay chân tập hai nút bàn chỉ không prap đó nè rồi khi đăng tha mình đai miên nè na nè dây đầy nâu pre huỳnh nhiên nè pre tha pre su tra bần đa sa nụ lời chân nè đầy miên pre huỳnh nhiên bỏ sật mình ai prapi ạ sở ru mình ai đạ bần đa sa mình ai tiệt bà sân chỉ kê bảo bệnh chẳng mình thà bệnh hình nhiên ọt nâu cho mùi năng kỳ thị ok hãy nụ bàn chỉ khiêm pháp đó nè rõ khí đăng tham mình đài miên nè nà nì dây đầy nâu bệnh hình nhiên nì bệnh thà bệnh dì sư trao bệnh đá xa nụ lời có khí nè nà ai nâng thà bệnh dì sư trông chìa bệnh ọng mà chả đài lược tại đòi nâu bệnh hình nhiên bò rì sọt bệnh nọc nó bên hai dân miên bệnh hình nhiên bò rì sọt dân lược sọt xa bệnh ọng chả bệnh dì sư kri Yeshua ok nó phải nói dân mình phải nhìn bỏ sật dân có mình ai mẹ nghe bọn phá ồn chùm nung chùm rẻ bọn phá ồn vai đồng lại thằng thầy anh đại bên ai dân mình phải nhìn bỏ sật dân cho bác chỉ lược sở xa bọn chạp về Giê-xu Christ hay lược sở xa nó cổ phép mình phát tình kích bọn phá ồn dân nó chung bình tĩ Amen chẳng ca đại dân mình phải nhìn bỏ sật cứ dân rộng mênh tên này dây tại phía Phật Giê-xu. Amen. Chẳng bà con bọn khá kỳ thắng khi mình Phật Giê-xu bỏ sách bằng tay này dây phía rừng xây tất cả ca mục rộ bò rô xì sáng sai ở hai tầng. Mình mênh vị nhiên rộ bỏ Phật Giê-xu. Hay bà kê mình Phật Giê-xu bỏ sách có kê mình ai chê bà mát mẹ nghe có kê mình chùm nung chùm rè tục ở Phật Giê-xu. Né. Chẳng nẹ đầy miên bệnh nhìn bỏ sật màn ách đạp bản nạ xa rư có miên cùng hân ấy thì cứ ọt râu xảy rương tế ok chẳng nẹ miên bệnh nhìn bỏ sật dương bán cháy ọt đạch hỏi chẳng nẹ miên bệnh nhìn bỏ sật rồi mình tại lược túi nô cô thàn xu lược túi niềm bỏ ông chạc bệnh Yeshua bệnh Giê-xu hỏi mình trừ bác bò nẹ nà đạp bản nạ xa nẹ nà ọt thì nè dương chưa dần mấy đào đầu chẳng chớ kia chưa dần mấy ok tự giống biết rú ấy ông nào tiền khóc nia ca dồn khóc nia bạc sân đàn khóc nia bọn bà dường khóc nia dường chia sinh chết khóc nia bùa sân bộ dường khóc nia cầm phù dường khóc nia dường nào bà thịt chết khóc nia dường nào đồng bọn khóc nia dường này dây phía xa khóc nia bọn bà dường khóc khóc nia chân nẹ đại miên bệnh nhìn bỏ sót có đôi chân nào đại mình chân này mình phải can tố mình được hạ khẳng rong chong bà bà dương khóc khóc nha rì ai ông nói tiên nu miên xem xem phí khnia Amen tại cứ chì bà nhiên đó đại tì chân bà ông thuê cá chì mùi nâng bột cốl đòi bà ông nói tiên hai ông nói tiên nu khóc khóc nha bàn tay bà nhiên bò rì sật tại mùi tì chúng cá dương ắt dồi thạc kê nưng miên bèo nhiên bỏ sót chẳng mạch hạt ấy bỏng bằng riêng kê chẳng ở kê đào chẳng dương ắt dồi lệ vận tải mạch đi côn kê tiền dương còn sạc kê mử ta kê pra niêm pre su ta kê lược đầm cang nô cô pre hợp ta kê đạp bàn đá xa ta kê chê pra mát mẹ nghe bỏng ôn chùm nôm chùm rẻ bỏng ôn rồi kê miên bị nhiên ầm nuốt rồi coi chẳng mạch ắt ba sân chỉ ắt tiền kê căng khăng dương hay
chẳng dừng vô tập pi nừng vô mặt lần thay ok và khi sát sao thập pri su chỉ pri ao mà cha bằng co bằng cao tây mây nằm phan đây riêng mau phan đây số quân ở lưới chơi cang đầm bay lũ bà biển hai co bà sân chỉ kê mình chùm rung chùm rẽ nè đặt tay mình chân nảy mình bạch chản mình chân nỉ mình nằm nuột bằng tiếp luôn cang nghe non cang nghe bằng ra bằng nú kỳ can cái đây khang dương hai mình bạch từ chân ngon kỳ tị rong chỉ bắt chỉ prau praki hay kí bứt na kí nương miên bề nhiên bỏ sót những chăng đầm bay chua bằng chăng thay kí miên bề nhiên bỏ sót ọt dương mưa phía xa đặt tỉnh dương mưa phao phai kí ta kí nị dây tên niêm bề Giêsu ọt hay ta kí chum nôm chum rẽ nẹt đặt tỉnh ọt rí côn nẹt đặt tỉnh ọt mẹ nghe ọt dương mưa phao phai kí bởi kỳ ọt tế, kỳ miên bệnh nhiên bỏ sật hay. Ok? Rì em nói tiên nụ miên xem xem bị khí tại cứ bệnh nhiên đỏ đáy tế. Ok? Hãy có miên mục nghiệp xem xem bị khí cứ chỉ bệnh ọ mà cha đỏ đáy đáy. Càng nghe khó khí bệnh nhiên tại mùi. Phía ra cách khó khí bệnh nhiên tại mùi. Tu nị tì khó khí ព្រះវិញ្ញាណតែមួយសះខុសគ្នាព្រះវិញ្ញាណតែមួយជញ្ជាតខុសគ្នាព្រះវិញ្ញាណតែមួយរបៀបធ្វើខុសគ្នាព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធតែមួយរបៀបច្រៀងខុសគ្នាព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធតែមួយរបៀបថ្វាយបង្គំខុសគ្នាព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធតែមួយរបៀបរៀបចំព្រះវិហារខុសគ្នាព្រះវិញ្ញាណ បោះសត្វតែមួយដូចបាយយើចឹងមើលផលផ្លែតើពួកគេនឹងនិយាយនាមព្រះយេស៊ូវអត់នាមព្រះយេស៊ូវអាម៉ាស៊ីយ៉ាឬក៏នាមព្រះយេស៊ូវតើពួកគេជាអ្នកជំនុំជម្រះវាយតម្លៃរិះគន់ដាក់បណ្ដាសាគេតើពួកគេជាអ្នកអំនួតអត់ បើសិនជាពួកគេអត់ទេពីកាន់ខាងយើងហើយព្រះវិញ្ញាណតែមួយគេហើយក៏មានមុខងារផ្សេងៗពីគ្នាតែគឺព្រះអម្ចាស់ដ៏ដែរទេព្រមទាំងមានរបៀបធ្វើផ្សេងៗពីគ្នាទៀតតែគឺព្រះដ៏ដែរនោះឯងដែលទ្រង់ធ្វើគ្រប់ទាំងអស់ក្នុងមនុស្សទាំងអស់ ក្នុងមនុស្សទាំងអស់យើងជាជនជាតិខ្មែរព្រះអង្គក៏ធ្វើការជាមួយនឹងយើងបែបដូចយើងសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋយើងឲ្យគេងាយយល់ស្រួលអញ្ចឹងយើងមានរបៀបដែលព្រះអង្គបង្រៀនយើងអញ្ចឹងយើងមើលផលផ្លែគាត់អូខេយើបើយើងចង់ដឹងថាគេមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធមើលតែផលផ្លែនឹងទៅអូខេ ហើយទ្រង់ប្រទានឲ្យព្រះវិញ្ញាណសម្ដែងមកក្នុងគ្រប់គ្នាដើម្បីឲ្យបានកើតផលអញ្ចឹងយើងកើតផលដោយសារព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធម្ដងទៀតណាហើយទ្រង់ប្រទានឲ្យព្រះវិញ្ញាណសម្ដែងមកក្នុងគ្រប់គ្នាមិនមែនត្រឹមតែហោរាមិនមែនត្រឹមតែប៉ាស្ទ័រមិនមែនត្រឹមតែកូនហោរាមិនអញ្ចឹងទេ អ្នកណាដែលទទួលព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធហើយប៉ះជឿថាពីដើមឡើយអត់ដែលមានអ្នកណាចេះចាក់ប្រេងតាំងអត់ដែលមានអ្នកណាទទួលព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធអត់ដែលមានទេហើយទឹមតែប៉ាបានទទួលប្រេងតាំងហើយក៏រឿងរ៉ាវនឹងចាប់ប្រើផ្ទុះមិនមែនថាអត់ដែលមានសោះទេចង់និយាយថាវាអត់ផុសផុលដូចសម័យឡើង អ្នកដែលគេធ្លាប់រៀនសាលាកូពីអ្នកគេធ្លាប់ធ្វើមានមុខងារខ្ពស់គេយល់អំណាចជ្រមុជក្នុងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញគាត់អត់យល់ទេអត់មានអ្នកណាបង្រៀនអត់មានអ្នកណាបង្ហាញអត់មានអ្នកណាបើកសំដែងទៀតទឹមតែថ្មីៗនៅពេលណាហោរាទទួលប្រេងតាំងឃើញថាអ្នកដទៃគេមានអំណោយទានហោរាដែរឬក៏អំណោយទាន
kỳ thuê tạm. Đại kỳ thuê tạm nó ở khóc tỷ. Vẫn là ôi tàu miên bình tăng bật bật bật. Tàu ôi miên bình tăng bật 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 cứ cửa thân ạ. Vì bố ả rạ xa tăng vì màu lộ bóng lộ. Chẳng bà hay bà tiết. Nẹ đại ôi miên ẩm nào tiên chỉ hào ra. Ôi miên bình tăng chỉ hào ra. Công tăng luôn anh chỉ hào ra. Nẹ ôi miên bình tăng. Rồi giá tàu thư lẹ thà nà ruộng. Cứ việc vay hay nâng miên ả mắc mắc mình tên. Hãy bà thu lọc chai chai rưỡng nâng nâu bật tế. Afrika bà ông miên bà mần tù thà. Ôi phụ kê nâng prai chất. Prai chất. Chúc bọc prai bà chìa bà rõ tiệt. Nó sọc khám ai nâng cả đời. Bà giác ả mắc mắc. Bà giác ả mắc mắc. ประหยัดปรองหนึ่งบาทกระครับเฮ้ยปีพุกรีจอมคราวนี้ยี่ปองหนึ่งเร่งให้ปองหนึ่งเย่จีมให้หนึ่งปกเป้กรีจอมคราวนี้อัดบานทีโกนปองเต้าแต่หมดจอดให้บังทีบคลุ้นเป็นเต็มโอเคให้ตรงประเทศเอาไปเรียกวิญญาณสมได้หมอกขนมครบขณีครบขณีโอเคเนี่ยอ่อนเนี่ยน่าได้มีนเปรียบวิญญาณบอสดังนั้น đang bây ban cát phật chẳng cát phật đòi xa bệ vĩnh nhiên trung thừa tịnh bởi kia ô côn bệ sư tập kia chia ô côn bệ sư mình ô côn lục kru vậy còn mình ô côn nẹ kru đẻ ô côn bệ sư rút bỏ ông tí nẹ thừa ô côn bệ sư ô côn bệ Yeshua. Chẳng ổn hẹn nà để miên bệnh nhân bỏ sật. Bà có nà kê nâng bằng cách Paul Ply. Paul Ply. Paul Ply. Kê nâng bằng cách Paul Ply. Ngày môn bà chô sẽ đập con bà tụi lại nở Amrit. Tìm tuol quạt bị đàm hay là khóc nếp đạch sẵn. Bà nực chăm nộp bệnh bà tự than chạm bệnh tăng ở quạt. Hay sao mai lâu nó còn mê nằm nọ. À vậy thì quạt chạy thuốc quạt chiến hay quạt thuốc tìm tòa phụng quạt quạt an bệnh bệnh tù. Chứ ông nói tiết bỏ quạt. Thế nhé. Khinh côn ba chả ra chạp đàm nhẹ ra lực hai chênh bỏ chùm hiền thôi cả nghe nâng. Ất chạy ấy có dương chạy chiến. Ất chạy ấy có dương chạy an. Ất chạy ấy mới côn ba nó kiên xoài. Lâu quạt nâu khang mà lê. Quạt chạy chiến. Tam tầm nào quạt tự. Quạt an bệnh tù. Tam tầm nào quạt tự. Hãy phía trang khơi tại con hào ra tí để quạt. Mình ạ phí ai cái xích khăn ông ca nghe nâng. Chúng phụ kế kê hàm. Chúng phụ nị cài được con nó kròm. Chá bạp bệnh hìa kế kê hàm. Vẫn tới con ba ở thế. Mình sẽ rây phía khăn ông ca chai chai bệnh tù. Khăn ông ca an bệnh tù. Khăn ông ca bỏ chung ngữ. Khăn ông ca đánh rắc. Khăn ông ca thót. Khăn ông ca bỏng hót. Khăn ông ca bỏng thaym. Mình sẽ tăng chẳng trâu ở miền lắp đồ trâu ở miền ca ri chùm ra nhưng mà ai từ tuôn bệnh vĩnh nhiên bỏ sọt hỏi mình phải trù đối chí mình trâu thế nế ông tuyên bố sinh dạng California nhưng trâu tại miền ca ri chùm ra hay miền ca phải trù miền ca lăng thần nặng miền ca rí chùm ra Amen. Chẳng ổng côn bà ổng ná để sạch bằng quốc bà ổng sạch bằng quốc cả đực nôm rồi bỏ hào ra cứ kê rí chùm ra kê rí chùm ra bà xin chỉ kê mình sạch bình kê ổng bàn rí chùm ra cứ kê trâu tài ôi ban bằng cách phá lạc vĩnh nhiên. Chẳng ở vậy để dưng tờ tuôn ban chi ẩm nào tiền. Dốt tờ vật hạt. Ban dễ như thế tăng phí ca chấp đàm. Ẩm nào tiền tìm tía ca vật hạt. Made on practice. Put in action. Ok. Trâu tài. Dốt mà ăn được vật. Dốt mà prà prà.
ông nói tiếng này là xong sẽ đọc bất trung bà tiên ai mà nè miền bịa sầm đấy nay bà nhà viên vị mà dân bỏ bà tới dân ạch sâu dô tiền bà sông chai rồng lê spirit of wisdom miền cá chắc lát vầy ô tê ho thầy dân an prem tu bị đám dân ạch dô tiền đó bà phụ nhiên bỏ sật một bạc bỏ bốc nhóm dù bà nhà viên vị chết chai chai bên mưu prem tu tốt ô nhóm được hơi ô nhóm chè ô nhóm chồng cũng phải là còn miền nằm nào thì nâng hay rồi bị đám còn ăn chết thì phần thay lần ní còn chập đám từ tu làm nào tiến nay phải nhà viên vị đòi xa pre vinh nhiên ai mà nẹt tiết miền sầm đây nay chấm nè chết tuột tám pre vinh nhiên đã đại nè khá ăn bị đám ăn chết vậy thì ai lần ní chết chạy chạy bị đám ăn đau chết thua ấy thì ai lần ní chết thôi. Nhưng miền mà nè miền sầm đây trong này chết tuột nó ô tiêu hoa thả. Prong đã phải nhá đam mê quát nị dây tập bản. Cái lãnh khác quát nị dây mình đã chết đọt xa rồi còn mình đã chết miền trầm lại. Vẫn thay ngay nó prong đã sầm đây nó không mọt quát. Ôi quát nị dây bản. Nhưng như khơi miền nào tiên pi này tình này. Phải nhà viên với hay sầm đây trong này chết tuột. Chẳng phải nhà viên vậy ní cứ Spirit of Wisdom. Ở dương ai dôl bỏ phải xì chùm râu bà đẹp bằng tu lì dân tử. Hay chùm này chết tuột ní. Dương ọt đài chết chùm niên xây xót bằng tay bài thì dương ai tự bà dôl bà kỳ bà. Ok. Hai ơi mà nẹp xên tiết miên xây cái đây chùm nửa. Ông nói tiếng xây cái đây chùm nửa. Cứ miên này thà chưa đòi ít xong xảy. Chưa lưu Pre Hisu tiền sống. Bọn mình Pre Văn Tu thả mách. Cứ bỏ cót nát thì chỉnh chẳng. Ất vô Pre Văn Tu mà về nhẹ. Ất vô Pre Văn Tu mà lần thay anh thì. Tại bọn mình Pre Văn Tu mách kinh chẳng. Nhi hãy khảo thật chùm nưa. Chùm nưa cứ đôi chỉ côn khmên mà nè. Đại dân Pháp Bia thả. Còn Pháp lớn cái đạo. Hãy cô nâng chưa từng sống. Chùm nữa đôi chị côn khu mình mà nè. Đại dân Pháp viết thả, côn ánh đã đại lời quả tớ kì chi hai. Cô nâng đã đại lời mà nụ nâng kì chi mền. Cứ chưa từng sống. Ất miên khoai khoal, Ất miên cùng nứt kết, Ất miên bỏ lô bỏ lạc. Nên cái hai chùm nữa. Cứ chưa từng sống. Không muốn đà đài. Ôi mà nếp xinh tiết miên sạch đây chùm nứa. Đòi nấu bè bình nhiên đà đài. Ôi mùi tiết. Bàn. Ôi tiếng ẩm nào tiên. Nâng ai bỏ ổi chìa. Cốn phá phía chán miên ẩm nào tiên nâng. Rùa gọt khinh. Hào ra thớ. Hay phá có bạp thả. Cốn anh thơ bàn đài. Nhưng chẳng gọt đại sạch đây chùm nứa. Nâng không chật gọt. Hay gọt thơ bàn mẹn. Nè đại ạ toàn bỏ chùm hiến. Mình thắc quát mình chưa đi. Chưa quát sẵn sài. Sma nâng mình chưa. Bạn thấy quát vô phía xa nâng sửu vô chuyện. Nhưng mình thắc mình chưa đi. Nhưng chưa bạn thấy nhóm ạ hiến thử. Mình thắc sẵn sài. Chẳng sma nâng mình chưa. Ok. Ôi mình nẹp xinh tiết mình sạch đây chùm nứa. Đòi nấu bè vì nhiên đã đá. Ôi mùi tiết ban ơ. Tiếng ẩm nào tiên nâng ai bỏ ổ chìa. Chẳng côn hào ra phía chán mình ẩm nào tiên nâng tận ổn nha. Rồi dừng dô át cầm bằng. Cá bỏ ổ chìa. Tí mùi nâu khăn ông niềm. Ok. Niềm bà Yêu Sư bỏ ổ chìa. Tí pi bà chế sá đá. Bà chế sá đá khăn ông cá bỏ ổ chìa. Tí bây chùm nưa. Vì này dân miền chùm nứa, dân ai chọt dục. Bệ chế sát đạc nông ca chìa nâng. Tị buồn, mê ta cả rà nà. Mê ta cả rà nà ni, cư mọc bì bệ tăng sông. Tụi bây dân chưa cái đây, mình chưa cái đây, cư bà ong bà đo là ai chìa chân tay mà đó.
chẳng đi chia được biết buôn giang đại dương ai từ tua pro cà pro chủng ngư được cả cà pro hội chiêm hai con pa yol chấm nói này ok tí mui chia nó không niệm tí pi chia nó không bạch chế đa hai cùng rọp mui na thôm chieng mui na ni chia được biết buôn giang cùng ao rọp mui na khu chieng mui na ok chia nó không niệm chia nó không bạch chế đa chia nó không sực đầy trong nửa chia đòi mệt ta cả ra na amen khó đọc ai mũi tiết ban sầm đai ca rất ba rầm mày nâng ai mũi tiết chế prophesy mình ắt thì bài thế ok chẳng ai mũi tiết ban sầm đai ca rất ba rầm mày nâng cứ mình thà miracle thôi ca ở cha thôi ca ở cha ní ở tiệt họ thà đầy nâng cầm phong tại hụt hành hãy khôn rõng chấp đầm ắt thì thàn hai mũi mũi plate mùi sần tú cày mọc, pleang có thể cho, rứa có cầm bông, tại pleang khang khéo khang, côn phong có lực đại tị thán, có rèn, ok, rứa có miên manu slap, côn phong ta đặt đài lỡ, kê ru lang quỳnh, manu pika, côn phong đặt đài lỡ, kê chập đam khọc chỗ đà, miracle. Rất ba rầm mây đỏ trà ok chẳng ở dân chạy bàn chai ông nội tiền nữa hãy con phá cho ba chị đăng khuôn thành đường miên và dân mình bất hát dân ở đăng tiền lúc ra thì dân do ông nội tiền tàu ăn ở quận khó đọc đó đá ai mùi tiền ban xâm đàn cả rất ba rầm mây nên ai mùi tiền chế prophesy mình ạ thả thị bài thì prophesy nó cứ thay hình tùm này thlaing tùm nía cứ thlaing tùm nía đôi cả thì than chẳng ở thì họ prong ban ao nè chia phí rok bị cả hơi cho cọc cho lá đã tự cho anh ấy khảo prophesy đây prophesy mùi tiết cứ tu tiền biết tu tiền ní đôi chia mình trâu tiền bị pro pena pa này giấy bịa tu tí nâng hạ bị đôi chìa mình bật bật cọt ca để prophesy mình men chẳng tiền hay pa thua bằng riêng prophesy miền pì ok môi cái hào nó ăn miền na bằng riêng thế còn pa bằng riêng còn này hay còn miền kru na chết đòi đẻ pa ăn miền ẩm nuôi thì pa này giấy ní đời xa không bật tay cam bật chìa nhưng ăn miền kru bằng riêng rừng nâng tiền ok ăn miền tiền hay kê nâng dốc tư riêng sốt bằng tỏ prophesy miền pi prophet thlaing tum nie miền pi muoi ka thlaing tum nie khang sạch chiem muoi tiet ka thlaing tum nie khang vi nhien ka thlaing tum nie khang sạch chiem kư jeung bokul niyei vichchamien doy che haora doy che kon pa doy che na muoi niyei vichchamien knong niem pa amchas pre yesu anang ka prophesy khang sạch chiem rueng nang aich kaot laeng rứ co mình cạt lại, ok, chẳng mình sao nó mất thầy dương che prophesy, anh ấy hay che hay, bên này dương thay anh tụm này thả, nông bệnh niêm bệ, Yeshua, dương mình qua bên chia, ở đây rồi bỏ, ưng bên này, lụt đạch, mà rồi phía rồi, nông chân nằm này, chẳng ọ, nông bệnh niêm bệ Yeshu, một tí họ, anh đang dẫn thay tụm điện hãy đừng nâng khai chia cà bịch có vấn đề bà sân chỉ prep prep mình nâng cái hào thật thay tụm điện kháng ái vị nhiên ở đại prai pru lệ bà ông prep thả cô này thay tụm điện thử nè xây tự kịch rồi bà ưng bộ này nâng rít trong rãn nông chân nằm đi lang mình tên dẫn hào ra như vậy, hãy đứng nâng khai chỉ cao bất mạnh ai của họ thì. Nhưng chẳng cao thay tùm ní vì mình bị mỗi kháng sạch chiếm, mỗi kháng vị nhiên. Kháng vị nhiên cứ bảo ông prap ao như vậy. Mình tùm nẹ tùm nông cho mỗi nâng bệ
vì nhiên bò rì sắt ao nì dây. Ốt đai chè khóc tê khang ai vì nhiên. Khang ai xa chiêm ai khóc. Vì bố bà ông mình bàn bạp ao thơ bàn tay dương thơ đau chùm nửa. Nhưng chẳng côn bà ông khá là chè bàn chạy thì. Ốt chè bàn chạy thả hào rá. Bàn thay anh tùm nìa hay. Nhưng chẳng cho bà chìa chục chơi ấy. Đó là bên mà đó vì ở toàn chục chì. À chẳng hào rá nâng khá là anh khá là hay. Vì bố nâng nì dây máu ở trời phòng. Chẳng kì dốt bà phết nô vậy. Kìa vì bố kì ở dốt ông nào tiên bà phải xài nâng. Kìa toàn chạy bàn cháy thà về miễn bì bà phết. Thay anh tùm nìa kháng sạch chiếm. Thay anh tùm nìa kháng ai vĩ nhiên. Rồi bó đầy máu kháng ai vĩ nhiên cứ bứt trăng. Mình phải bố tệ. Rồi bó đầy chanh bì sạch chiếm rồi bó dường. Đầy thay anh đau chùm nưa đòi ca kích rồi bó dường. Đôi dường à tì than chân. À tì than bó chùm ngứa chùm ca chía chùm ca ạch chía. Vì bố ní chia ở vây đầy dường thuốc nông lẹ khả nạ sạch chiếm. Vẫn tay bờ bóng bạp thả. Cô nãy đã đầy lời kỳ tốt kỳ chỉ hay. Nhưng còn là đắc cái chia mẹn. À đầy chết bà rai bố tế. Chẳng ở vây đầy cát lăng nâu than vị nhiên. Cứ bất bà cót nà mình bà rai bố tế. Cả đầy thay anh chùm nghe kháng ai sạch chiếm. Miên cả bà rai bố tế. Ok. Chẳng đôi cả bà thay anh chùm nghe nâu bà tế cả nạ đà chẳng. Rương nâng viên công phung tầy cát lăng bà chà bọn. Ok. Chỉ cả thay anh chùm nghe kháng ai sạch chiếm. Đã. Vì bố bê lì lìa vì ai cần. Ai lư. Ai khoa. Niếm ai đồ. Bà thay anh chùm nghe thạc nâng miên COVID mà phê mùi. Nè. Ai kì bà niêm COVID mà phê mùi. Nè. Hãy bà chá bọn ấy miên mê rốt mùi tiết mà bớt ấy chân tự. Nhưng chân. Prophecy ní. Côn hóa ra trong bàn à. Bà ní trong bàn môn kì. Bà bà tà tù lòng nào tiên hà chì hào rá. Bà xong bố bà ông ao chê thay anh tùm nìa. Bàn tay bà ông bàn bạp bà thả. Cũng anh mơ ở bốc than vì nhiên. Mơ hào ra. Mơ đại kì tàu bà vì hía kì xoay nhờ rốt. Kà thay anh tùm nìa nâng. Mình thì thả kì ọt xoay nhờ rốt bà ông tì. Ao chạy đòn mong. Chạy chạy bà ông tú kì nòm nìa địch. Nòm nìa xa mộc. Nòm nìa mơ tù sạp. Đó là bà hào ra căn mì kô khen ai bà phải xài. Kì nòm nìa phía hay xa tổ. Chẳng kì xoay nhờ rốt hào ra. Kì ơn bàn xoay rốt bà Giê-xu. Bà ông có bà bà thạc con anh vô. Bà công bí mìa. Bà bàn tùl bật. Bà bàn tùl mìa. Hãy bà có dục. Ông nói tiên bà phải xoay miền ẩn miền. Bà ta ông nói tiên không cả chạy chạy bà bàn tùl. Cứ lịch lô chiền. Ok. Chắc mình bọn lâu tới lực múc hào ra rồi hốt. Vì bố hào ra sẽ đọc bằng quốc. Hãy thua ta mà vậy để bọn bạc xong đáy nhau thương nhau dốt. Hãy ai nè giấy. Hãy bá con tay thua tạm. Hãy mà đọc bình ní. Lên miền nè. Rí côn hời. Bà kê mình sẽ đọc hào ra thì. Bà ông bà Giê-xu lịch mà có kê mình chữa đây. Nhưng chẳng. Chỉ bây giờ mình tu lực tức chất đó là hào ra công phong tên dây cho mỗi con này nè. Ok. Nhưng mà hôm nay tiên to tầm một tiền. Nhưng chẳng ca để thay anh tùm nế. Ok, con đó. Chạy chân chỉ bị. Ca thay anh tùm nế. Khang ai sạch chiếm hay thay anh tùm nế khang ai vị nhiên. Ca thay anh tùm nế khang ai vị nhiên. Cứ mọc bị bè. Hơi. Bỏ cót nó nâng cạt lại. Ca để thay anh tùm nế khang ai sạch chiếm. Ai cao ớt, ai mình cao ớt. Bạn thấy phía chả năng cứ cao ớt. Đói xa ấy. Đói xa niêm bà Giê-xu. Đói xa xích đấy chùm nưa. Đói xa dương này dây rồi bó vui chùm miên. Rồi bó đây là o. Ok. Bà xong ăn khó đọc xa lần mấy cô rồi thô tìm mùi chùm bụng đọc bí khó đọc. Ôi mùi tiết ban xâm đánh ca rực bà rầm ấy, ôi mùi tiết chè, bố phải xài. Ôi mùi tiết, sân kết, school,
ớt tiếng vị nhìn. Côn pa nâu ở toàn trẻ thì. Nghĩa khá là ai chạp đàm dùl. Bà con này trong trẻ cứ bà prêm tu con này chứ bà. Con này trẻ sẵn kết. Ông nào ý tin năng ạ. Bà con này nhà toàn trẻ prêm tu tế tụi bây con này miên ông nào ý tin năng. Con ai trẻ phải dùl bà rạp kê. Thà mù là hẹt ấy mò phì khmang sạch trớ mù là hẹt ấy mò phì prea. Con ai trẻ thì phì prô đi sạc khóa prêm tu. คนไอ้ชอบเรียนพระธรรมเถอะบ่คนไอ้สดับบังคับป่าปีឆ្នាំក្រោយคนไอ้นឹងคลายติเจเนี่ยบำรើការងារព្រះអង្គដ៏អស្ចារ្យដោយប៉ារៀនជាមួយព្រះអង្គ២ឆ្នាំកន្លះ៣ឆ្នាំប៉ាផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងប៉ាមើលតែមេរៀនអធិដ្ឋានជាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គអធិដ្ឋានពិសារដល់ទីរហូតតទៅព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យវិញ្ញាណប៉ាបានទៅដល់ឋានសួគ៌ទៀត ពេលនឹងស្រីឃ្លានណាស់ហើយខំប្រឹងណាស់ស្រីឃ្លានណាស់ខំប្រឹងណាស់កុំរៀនព្រះថ្នាក់កុំគ្រាន់តែដើរក្នុងការប្រោះជំងឺហើយដេញអរៈអីប៉ាសូមមកវព្រះបន្ទូល ព្រះបន្ទូលត្រូវឲ្យមានគ្រឹះមមួនបើមិនចឹងទេគេមកផ្លុំតិចបន្តិចកូនឯងស្ដាប់មេរៀននោះបន្តិចស្ដាប់មេរៀននោះបន្តិចហើយរីរ៉េទៅតាមគេហើយកុំឲ្យរងកើគេឲ្យមួយទៀតសង្កេតស្គាល់អស់ទាំងវិញ្ញាណ ចឹងការសង្កេតស្គាល់នេះយើងអាចយកព្រះបន្ទូលមកអនុវត្តបានធ្វើម៉េចឲ្យយើងដឹងថាមកពីព្រះគឺសួរបើយើងអត់ទាន់មានអំណោយទេយើងសួរសួរថាម៉េចថាក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូគ្រីស្ទណាវិញ្ញាណនេះមកពីព្រះឬក៏មកពីខ្មាំងសត្រូវបើវិញ្ញាណនោះនិយាយថាព្រះយេស៊ូជាព្រះបុត្រានៃព្រះយើងមកផែនដីសក្កុតនៅលើឈើឆ្កាងបីថ្ងៃក្រោយព្រះអង្គមានបញ្ជូនរស់ឡើងវិញ គឺមកពីព្រះហើយបើនិយាយថាអញជាយេហូវ៉ាបង្កើតទីមេឃផែនដីអញជាព្រះនៃឯងមិនមកពីព្រះទេអញ្ចឹងកូនព្រះអង្គណាដែលអត់ទាន់មានវិញ្ញាណក្នុងការបែងចែកគឺព្រះបន្ទូលព្រះអង្គយកមកអនុវត្តដើម្បីឲ្យបែងចែកឲ្យដាច់ថាវិញ្ញាណមកពីព្រះឬក៏មិនមកពីព្រះហើយកូនប៉ារាល់ថ្ងៃនេះ កំពុងតែស្ដាប់បង្គាប់អរៈមិនមែនទាំងអស់គ្នាទេប៉ុន្តែច្រើនច្រើនកាត់និស័យសាច់ឈាមមិនទាន់បានកាត់លោកីយមិនទាន់ដាច់កាត់ស្នេហាមិនទាន់បានកាត់តណ្ហាមិនទាន់ដាច់ហើយវិញ្ញាណអំនួតចូល អញ្ញែញ៉ៃពេញនឹងឯងចង់អ្នកខ្លះចង់ល្បីអ្នកខ្លះចង់មានមុខមានមាត់ក្នុងសង្គមអ្នកខ្លះចង់មានលុយច្រើនអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដើម្បីសង្កេតឲ្យបែងចែកយកព្រះបន្ទូលមកអនុវត្តក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូគ្រីស្ទវិញ្ញាណឯងមកពីណា ទេវតាឯងមកពីណាអ្នកណាបញ្ជូនឲ្យមកបើសិនជាវិញ្ញាណនោះនិយាយថាព្រះដែលចាត់ឲ្យខ្ញុំមកគឺព្រះអង្គដែលយកនិស័យជាមនុស្សសុគតនៅលើឈើឆ្កាងជំនួសបាបមនុស្សលោកហើយ3ថ្ងៃក្រោយព្រះអង្គមានបញ្ជូនរស់ឡើងវិញហើយព្រះអង្គនឹងត្រឡប់មកវិញនាមព្រះអង្គគឺព្រះយេស៊ូវបើសិនជាវិញ្ញាណណានិយាយចឹងគឺមកពីព្រះហើយ បើនិយាយពីរឿងអីផ្សេងគឺមកពីអរៈហើយរឿងមួយទៀតបើសិនជាព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលមកកាន់យើងមិនសង្ស័យទេបើសិនជាយើងសង្ស័យគឺមិនមែនមកពីព្រះទេ
dùng tổ tam bệ cầm pi bệ bản tu bằng bản cha tham mạch chim robot bọ anh squal sầm lên anh chẳng bà dương chỉ chim robot bọ bệ ông bệ na bọ ông miên bệ bản tu một can dương dương squal hay dương ắt sang sai chẳng nộp bệ na mà cha sinh ni dây một can dương hay dương ắt sẽ bắt dương rốt xua kì mình mọc bị bệnh tì. Mình mến mọc bị bệnh tì. Chẳng vì nhìn không cả bạn chạy nghĩ. Bất hạt. Phát đừng. Nhạc lá kỳ thả. Anh thích than phía xa đọc tí. Mọc bị bệnh rồi còn mọc bị khăn sẽ trở. À rạc có viên mình phía xa đọc tí bảo vệ đây. Phát quan sẽ đắp phát đừng thăm mọc bị bệnh. Rứa con mình mênh màu bị bè. Hai miên con pha môi chùm nuốn. Thất nâu khăn ống. Phía xa đọt tí. Rồi bọc kì. Hai cột dốt hơn thạc luôn cột miên. Phía xa đọt tí. Hai cột chú chê. Pháp của anh, hào ra đồng rộng, mình mến chóng mình tiếp tiền. Hào ra chóng cài luôn anh, cài của anh, mình chóng mình tiếp tiền. Hào ra chóng chui, mình mến chóng mình áp tiền. Hào ra ọt miên chê tình ná, bình tiếp bình thao nẹ nà thì, chóng ở kia chùm rán, chóng ở kia chè. Bà hào ra này dây ấy, đáp hay thôi tạm thử. Hai bà xin chê hào ra này dây ấy hơi, của anh mình chứ bà. Miễn tệ dô ca này dây nú, lốt trực cúng, hay thoái tớ bệnh nhận bỏ sạch tớ bọn nâng prap ấy. Tớ rừng nâng tớ thơ rưu có mình thơ. Bà nhà hà mà nụ dương miễn ổng nút khlang bê, cho chê khlang bê, lên sạch đập lên mừng, có bà hãy. Cứ miễn bị nhiên rơ bỏ mở rác tay mà đó. Lên tục mốc ở bốc. Cứ rơ bỏ mở rác. Hay chồng phua hào rá, chồng phua pha ní, pha miễn đập chung thay mà. Mẹn đòi xa sắp tí. Bà sân chìa mình phải lên ai squal cả bệnh tế quát nữ tay mình đăng chẳng. Chẳng phải lên quát chào tự. Ở quát thuê ấy thư ta sạch phư chật tự. Ngày nào mùi quát máu, chăm dừng dậy bạp quát. Bà quát mình mau vinh tự. Ở quát vì nế ta tam ông phư ạc rõ rồi bỏ quát tự. Nếu dậy ní mình mến sắp tế. Cứ sắp đạp bằng quát bệnh. Vì bố dân ban này dậy hỏi. Bởi dân ai ô tiên kia ta lọc màu vinh. Cứ chế bảo bố mình thêm. Phần tay bởi kia nó tay cho chế. Có dương mình ai bằng không chất kia ta. Chẳng miên tay bởi thu xái. Ôi kì. Tâu mùi dạ tật. Ok. Chẳng ẩm nào tiên hơn cả bài anh chạy ní. Sẵn kết. Cụp tăng vị nhìn ní. Cứ chế ẩm nào tiên mùi đại. Hãy côn phá nào lấy. Mình toàn toàn chạy bài anh chạy tiên. Nếu tay khoan cho lắm. Chỉ mùi nâng vị nhìn mà lòng khai khai. Đòi giá quát. Ốt chết bệnh bằng tù nâng. Vì nó ở chế bệnh bằng tù, còn mình ăn mình ấy thăng thăng cả. Đói dân tư, ế lực cừu nó dây xóm. Tôi ta sẽ đập lực cừu mùi tiết, ế, con dây trâu đại. Tôi ta sẽ đập khả nó tiết, á, con trâu đại. Vì bố ấy, vì bố dương ăn mình cừu, mùa muộn. Ăn mình bệnh bằng tù, khả nông cả thăng thăng. Ở toàn, miền ở vây mùi để dương ai. Dụng một bà bà đầm bấy thằng thầy, ăn miên trình trình, ăn miên bà bằng tù lên anh. Chẳng bà con anh miên bà bằng tù bật, con anh ăn miên bị bạ để kê này dây máu, con anh chạp bàn bập. Thật quả này dây ní, ăn sọp tam bà bằng tù thế. Chẳng cú ná tầy dương ở chân bà bằng tù ở đằng. Hay ăn miên này ná riêng chùm nuốt tì. Cứ dương trâu riêng luôn anh. Con anh cũng nức xe mát thà tù tù vì nhiên khăn ông ca chạy đắng, con anh chạy tầng ơ. No, vì nhiên không ca chạy đắng chuối đầm bay con anh tự riêng. Hai miên phiếp nghe sưu chiêng. Vẫn ta con anh tự bỏ chùm hiên riêng rồi bỏ để trâu. Nên chẳng vì nhiên không ca chạy đắng chi chùm nuôi. Không ca sạc xa. Vẫn ta sạc xa ấy. Sạc xa bè bằng tu lời trâu. Chẳng vừa trong vừa lắng cứ trâu tệ ở school bệnh phần tù lại cho bác luôn. Ok.
ឲ្យ មួយ ទៀត បាន សម្ដែង ការ រត់ បារមី ឲ្យ មួយ ទៀត ចេះ ថ្លែង ទំនាយ ឲ្យ មួយ ទៀត សង្កេត ស្គាល់ អស់ ទាំង វិញ្ញាណ ឲ្យ មួយ ទៀត ចេះ និយាយ ភាសា ដតី ទៀត ហើយ នឹង ហើយ ឲ្យ មួយ ទៀត ចេះ បក ប្រែ ភាសា ដតី អញ្ចឹង ភាសា ដតី គឺ ជា ភាសា មាន 4 ប្រភេទ ភាសា ដតី ណា ទី 1 ភាសា របស់ ព្រះ អត់ មាន ណា យល់ ទេ លុត្រា តែ យើង មាន អំណោយ ទាន ក្នុង ការ បក ប្រែ ទី 2 ភាសា ទេវតា ក៏ អត់ មាន អ្នក ណា យល់ ដែរ លុត្រា តែ យើង ចេះ បក ប្រែ ទី 3 ភាសា មនុស្ស លោក យើង អាច យល់ ប៉ុន្តែ បើ សិន ជា យើង ខ្មែរ និយាយ ជប៉ុន លុត្រា តែ មាន អ្នក បក ប្រែ ដែរ មួយ ទៀត ភាសា សត្វ ឃើញ ទេ អញ្ចឹង ភាសា ដតី មាន 4 ប្រភេទ អញ្ចឹង ភាសា របស់ ព្រះ យើង និយាយ ទៅ កាន់ ព្រះ អត់ មាន អ្នក ណា យល់ អរៈ ក៏ អត់ យល់ ភាសា ទេវតា អរៈ អាច យល់ ដោយ សារ វា អតីត ទេវតា នៃ ឋាន សួគ៌ បើ យើង មាន អំណោយ ទាន និយាយ មួយ ទេវតា កុំ ភ្លេច ថា អរៈ វា លឺ ដែរ ហើយ ក៏ វា យល់ ដែរ ពី ព្រោះ វា ធ្លាប់ នៅ ហើយ ក៏ វា ជា អតីត ទេវតា ដែរ អូខេ អញ្ចឹង វា យល់ ភាសា មនុស្ស លោក អរៈ ស្ដាប់ បាន ទាំង អស់ ភាសា ណា ក៏ វា ចេះ ដែរ នៅ លើ ផែន ដី ហ្នឹង ហើយ ភាសា សត្វ ក៏ វា ចេះ ដែរ អញ្ចឹង មាន តែ ភាសា របស់ ព្រះ ទេ ដែល វា ស្ដាប់ មិន បាន រៀប ចំ មិន បាន អូខេ អញ្ចឹង មាន កូន ព្រះ អង្គ គាត់ ចេះ និយាយ ភាសា ដតី ប៉ុន្តែ មិន សន្មត ថា ភាសា ដតី របស់ ព្រះ ទេ អញ្ចឹង កូន ឯង ត្រូវ តែ ប្រយ័ត្ន បើ កូន ឯង ចង់ ច្បាស់ គឺ យាង ទី 1 លន់ ទូ បាប អស់ ពី ចិត្ត ណា ដក វិញ្ញាណ រើ បំរាស់ ដក វិញ្ញាណ អំនួត ចេញ បន្ទាប ខ្លួន ឯ ណា ណី ហើយ យាង ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ មក គង់ សន្ធិដ្ឋ ម្ដង ទៀត ហើយ ឲ្យ មាន អំណោយ ទាន ក្នុង ការ និយាយ ភាសា ដតី ពី ព្រោះ ភាសា ដតី ជា អំណោយ ទាន អញ្ចឹង ពាក្យ ថា អំណោយ ទាន អ្នក ខ្លះ អត់ មាន ភាសា ដតី ទេ ប៉ុន្តែ មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ អត់ មាន អញ្ចឹង មិន សន្មត ថា យើង និយាយ ភាសា ដតី មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ ហើយ ក៏ មិន សន្មត ថា ពេល ណា យើង អត់ ចេះ ភាសា ដតី មិន សន្មត ថា អត់ មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ ដូច គ្នា អញ្ចឹង អំណោយ ទាន និយាយ ភាសា ដតី គឺ ជា អំណោយ ទាន ដូច ជា អំណោយ ទាន ប្រោះ ជំងឺ ដូច ជា អំណោយ ទាន ក្នុង ការ រត់ បារមី ដ៏ អស្ចារ្យ ជា អំណោយ ទាន មួយ វិល មក វិញ ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច យើង ដឹង ថា យើង មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ អត់ យក ព្រះ បន្ទូល ដដែល យក មក ខ្លាំង ថ្លែង ទៅ អ្នក ដែល មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ នឹង តើ និយាយ ពី ព្រះ យេស៊ូវ អត់ តើ និយាយ ពី នគរ ឋាន សួគ៌ អត់ ឬ ក៏ និយាយ ពី រឿង សេដ្ឋកិច្ច និយាយ ពី រឿង រោស៊ី និយាយ ពី រឿង នេះ និយាយ ពី រឿង នោះ ទី 2 តើ គាត់ ជំនុំ ជម្រះ គេ មើល ងាយ គេ ប្រមាថ មើល ងាយ មាក់ ងាយ ចណែន ប្រច័ណ្ឌ ដាក់ បណ្ដាសា គេ ជេរ គេ យើង មើល ចំណុច 2 ហ្នឹង ព្រោះ អ្នក ដែល មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ មិនដែល ថា ព្រះ យេស៊ូវ ត្រូវ បណ្ដាសា ទេ ហើយ អ្នក ដែល មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ ប្រកាស ណាស់ នឹង និយាយ តែ នគរ ឋាន សួគ៌ ថា ព្រះ យេស៊ូវ ជា ព្រះ អង្គ ម្ចាស់ អញ្ចឹង យក តែ 2 ហ្នឹង យក មក ថ្លឹង ថ្លែង ទៅ ដើម្បី ឲ្យ ដឹង ថា គេ មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ អត់ អូខេ អញ្ចឹង កុំ ឲ្យ យក ភាសា ដតី យក មក ត្រឹង ខ្លែង ជា ការ ពិត បើ គេ មាន ភាសា ដតី ប្រកាស ណាស់ ច្បាស់ ជា គេ មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ ក៏ ប៉ុន្តែ កុំ យក មក ថ្លឹង ថ្លែង យក ជា គោល យក ជា គ្រឹះ គ្រាន់ តែ មួយ ផ្នែក ទូច ចូល រួម ចំណែក ជា ភស្តុតាង មួយ បញ្ជាក់ ថា គេ មាន ឬ ក៏ គេ ធ្លាប់ មាន ព្រះ វិញ្ញាណ របស់ សត្វ បើ គេ និយាយ ភាសា ដតី ហើយ បើ គូន ឯង អត់ ទាន់ ចេះ បែងចែក ភាសា ដតី មក ពី ព្រះ ឬ ក៏ មក ពី ខ្មាំង សត្រូវ ផង ឲ្យតែលឺកូនឯងនិយាយឮតែគេនិយាយកូនឯងយល់ឃើញថាភាសាដតីមកព្រះចឹងគេមានព្រះវិញ្ញាណរបស់សត្វមែនទេកូនឯងនៅឆ្ងាយណាស់នៅឆ្ងាយមែនតើពេលណាកូនឯងខ្វះព្រះបន្ទូលកូនឯងនៅឆ្ងាយមែនតើហើយប៉ាប្រាប់មែនតើណាអ្នកដែលប្រោះជំងឺដញ្ញរៈមានគ្រោះថ្នាក់ណាស់ពីព្រោះវិញ្ញាណអស់នោះនឹងចូលមកក្នុងខ្លួនអ្នកដែលដេញបើគាត់ណាដើរក្នុងវិញ្ញាណគាត់អាចយល់អីទេ
hãy chết ta miên ông nút hay chết ta từ mục chết ta miên ông nút chết ta từ mục ngày nào muối lệ than ở ruộng đằng luôn thì khoác bê bằng tù và dắt mình tên bỏ dắt mình tên nẹt đã đánh nhà rạ rồi mình ta rạ chồ nẹt đã đánh chồng ngư rồi mình ta chồng ngư rồi chồ nẹt đánh bà con anh ăn mòn muôn ăn squat pre mình tu ăn check cà phê con anh chưa mình nuôi để cứu thằng nặng một phần mưa khôn anh tim mũi miên ẩm nuốt ăn hạt ấy dừng mưa ẩm nuốt muôn kỳ rõ rạ rạ sa tăng vì nhiên tim mũi cứ vì nhiên ẩm nuốt này mưa nắng muôn kỳ vì nhiên ẩm nuốt ta kể ở con pre rồi có kể ở con dừng ta dừng rất tại miền nó rất tại sập bài chết nó bè rạ chánh bọn thắc cầm ao o sập bài nó bè rạ về rơi chánh bên chánh mà thắc bên nãy con ai ắt squat bè vẫn tu lắm con ai vùng ven tờ tam mà nô sinh chết tận à vùng ven tờ tam mà rầm vùng ven tờ tam sạch chìm bọn thắc cầm ao o sập bài nó bè na à rạ cho chồ à rạ về rơi chánh những cái rạ cho chồ dương tao o sập bài nó pe na pro lưng vị nhiên bàn thay tao nó cố than sụ miền cà thay khốn miền cà thử bồn chửi mũi tật o cho họ khóc thì vì pro côn bóng ắt đăng thà à rạ nâng vị đa tu côn hào ra ắt toàn miền này na che mưa thì ắt toàn thì sông bay tao mui có miền phẳng vì bố gọt khoác bệnh tù nhưng chẳng quả đang thay vì nhìn nào xa rồi gọt tàu thì gọt chưa tờ 8 ca xâm đai như là bỏ hạ rạng nào lưu cái tên chanh bọc viết đại sao quả ở miền vì nhìn không cả bàn trái quả là tuần đau nữa không vì nhìn quả chạp đám đà quả chạp đám dù còn tay quạt ọt đằng thì còn mơ mẩn khơi thì nè khác cái thác cái mơ khơi con bóng chanh mô nó cung kỳ hài à rạ xa tăng vì chết spin phân này con này hay nóm khí chlua khí nóm khí khăng nóm khí chết nóm khí chó bà rà bằng tu chìa chấm bóng bà con anh khmien preh bần tu tê tâu mục mân rui tê tâu mục mân rui tê tụi bây con anh mơ video hao ra cả đời bà con anh đào pro chung ngữ đây nhà rạ rạ rơi chanh cả đời cho bà sân trẻ rạ đào tù tháng khi nhóm chanh hai khi nhóm tự tu rụng đó hai rồi có khi nhóm chi hai hay con anh chưa đưa ca nghe nâng chẳng báo vía hay còn tại bà con anh miên pre bằng tu vịnh vì có họ màn thì miên pre bằng tu cứ miên pre nội anh pre bằng tu cứ chỉ pre cả đam nó bồng lái miên pre bằng tu nội anh nơi chỉ mùi nương pre bằng tu nương anh chỉ pre nhưng chẳng pre để nó hàng khnông vì có họ bỏ ông màn thì hay pe pa thì than đánh papa pra vậy có họ pre mình bàn thì hỡi bị chạp đam rơ chạp đam khăn tiệt có họ pre mình bàn thì có họ côn hào ra bàn có họ pre mình bàn thì chẳng phá lực tức chất côn phá hãy phá này dây ní đầm mê con anh khai từ chịu bục côn đầy bóng phá phá phinh tùm hừng hồi xóm đừng nẹ bầm ra nó cô prea prea bần tù mình mên ham khót mà nói con anh phá chung người đầy nhà rã thế mên chẳng thế mên thế cứ lực tức chất ở con anh thơ hai hơi prea bần tù
xong cho mùi kia sọp cho mùi kia. Rương nâng mình chỉ rương thơm mây tì. Các bạn ở Canada, bà thì than ở côn bà. Quạt chía, bà bằng riêng quạt, bà đặc đại quạt, con bồ con giá, tớ, xả, con vườn, con bồ lớn. Ở quạt miễn sức đây chùm nứa, không có bọc chùm ngư sẵn. Thà kì chia mên ọt, hay là vườn đào xù kì, chia mên này, bắt chư mên này, có đào xù kì, có thu tệ. Charlie cái đời, Sandra, bay khu xa nâng. Tàu xa nạp, áo xa nâng, miền xa mùi cái bật áo dân châu phẳng. Cái hàm áo dân châu luôn. Nó ong rù. Ong rù, xa ong rù. Nó bê nụ hời, quạt chạp đàm chứa thư bọn chú mùi tức hời. Ba tinh bè khẩm bì chạy quạt. Đồng bái để thuơ ca khom prang đàm bay tinh mùi có 360 đô la mùi hẹn ấy miên ổng lại đó thân ạ nâng vì bố bà xanh chỉ quát đa nó không tại ổng nạc hay quát ổng miên bè bần tù ba đăng tha quát cho bà chìa ổng về vấn tay bà xanh chỉ quát đa nó không ổng nạc hay quát an bè bần tù quát khom prang sạch xa chân mà đo bên những quát chục chạy bởi cực tấu về lực bì bì chân nam tự tiết hay bà riêng cho mùi vỏ ổng bì chân nam cả lát tự bây chân nam hay nâu ta riêng đó đá chẳng một con pa còn không bèo bằng tu hay đa pro chủng ngựa thì than pro chủng ngựa thì than bèo bằng tu pro chủng ngựa thì than về nước quạt rít chầm ran khớp tiếng ạ tầng sẽ đầy chầm nữa tầng bèo bằng tu tầng rất ba là mây đỏ chá miracle tầng bèo bằng tu hơi ở rừng cừ thì lực môn ca thay rừng cừ đòi xa quạt khoác bèo bằng tu vận tay đầu pe bằng chay to tam địa bèo bằng tu quạt chốt rồng cờ, quạt lên bọt chuyên bọt sạch đám. Vẫn thấy sạch đây là buông nào miền, miền. Vẫn thấy quạt, miền miền thật. I don't care, miền miền thật. Sạch đây là buông cứ tu này tiên là bỏ hạ ra ai, vì là buông. Vẫn thấy dưỡng ớt rồng cờ, đòi xa, bè văn tù. Đòi xa ấy, bè văn tù. Amen, bè văn tù. Ok. Ông tiên bố bụ. Chẳng, to là tiền. Cô đang thốt tìm mối trong phút đập bì. Này dây ông bì, ông nào tiền. Né, ông nào tiền. Chẳng miên ông nào tiền, khi nông cả rực bà rà mây đó, chà. Thay tùm nìa, sẵn kết, tiếng bị nhìn. Này dây phía xa đó tì. Bọ prae phía xa đó tì. Ông nào tiền ní ạ sâu miên ạ miên tì. Bỏ prai phía xa đỏ tì này tích nè. Hãy bỏ con ánh chân dây phía xa đỏ tì. Mình ai căn micro này dây phía xa đỏ tì để ọt mình cả bỏ prai tì. Ok. Trâu tài miên nẹ bỏ prai. Bỏ prai khuôn ánh. Rư có nẹ đỏ tì bỏ prai. Chân tích nè. Hào ra ní. Ở toàn miên ông nào tì nâng tì. Có vấn tài. Công bông tại chú bùa tử rô ông nào ý tiên hào ra mấy ông nào ý tiên chả mẹn tên hãy ní chì bà bô nâng bà cun này bà đỏ chả cứ bà ông này bà tiên ai hãy bà cun đỏ chả mẹn tên hãy nâng miên ông nào ý tiên xinh chết có miên tê bà đà thay em tiết nâng mọc chua ruộng thua ca nghiệp ổng. Đôi con này công phong tại sản phẩm này cứ tì vật đà. Công phong tại chạy chạy. Số thật con này mới khơi nhận. Ất khơi tì. Ất khơi tì. Vẫn tại con này khơi tam nà. Khơi tam tại chị. Nẹ nà đề mình tự chị. Cứ sản phẩm cho. Cứ con này mới khơi tam. Tam lư. Vì nào con anh lưu con anh thảo cứ màu bị bệnh. Phụ mô nụ thua ca nghe nâng ạc cả tế. Nhất con anh đang thả vị nhiên tế đá của bông thua ca. Vị nhiên không ca bông riêng của bông thua ca cho mùi nâng hào ra. Nó bê nà hào ra thả lãnh tùm nỉa. Cứ miên vị nhiên ca thả lãnh tùm nỉa. Cứ tế đá ưu riêng. Mọc chô ruông hay thả lãnh tùm nỉa chạy. Cứ ở vầy vầy tặng ơ miên vị nhìn tặng ơ.
có miền tây và đá chô rùm ra cả nghìn nặng này. Okay. Chân này dây phía xa đó tới bỏ phải phía xa đó tới tại cứ chia bệ vinh nhiên tại mũi đó đai nụ ái đại thuơ cực ca nghìa tiền nụ tiền chai đó cực nghìa đòi múc phong tam đại trung so bệ hà đó tới mình mến đòi xa chất dương tròn thị. Ok. Ông này ao chẳng cùng ao chân này nơi ông nào tiền đôi pa chẳng pa mình ai chân này đòi con này thà ý con hào ra mấy miếng ông nào tiền phu chiên hào ra chẳng pa miếng ta o thải hai bà ông có thua pa pa đấy thà con hào ra nâng phu cài chiên con hào ra nâng miếng ông nào tiền khang chiên bạn ta xua tham ở đó bởi nì ta con hào ra mùi na để thua ca lướt chiêng hào ra bở con anh thua ca lướt chiêng hào ra cứ con anh nâng ban bố hay nâng mềm nào tiên phúc chiêng qua đây bở con anh mình toán thì con anh nào lời thì bạn ta bảo gót nà ba chưa mà rồi phía rồi nâng miên con hào ra vì bụp ông này bảo chẳng ba chưa mà rồi phía rồi tha cho bác chỉ con hào ra miền nè đại đa khu phúc chiến hơi dôl cho bác chiến ấy lâu ní mình toàn miền tế mình toàn tế ok vì bố còn khóa ca bộ phật khóa ca lẻ bóng hãy còn ở dôl than vì nhìn tế còn chạp đám dôl còn chạp đám hãy pha sân khâm thạp vào ông đừng rư con hào ra nà muối đam bây ở đa nó không ổng này của hồi nay kia nâng ba khơi cả đá thứ hai trong nè ba khơi than bị nhiên nỉ dây pinh mọt hay ba chưa mà rồi phía rồi thà nâng miên hay nâng miên chả ra anh thay tiệt chẳng thay nâng mưu ca đại bảo ông bà tiên nào tiên bùm bún thùm thùm hãy ba thọp chạy trái rừng nừng hãy ngày ní bổng phứ bẩn thèm chẳng miếng ẩm nồi tiền xây tiệt đôi ẩm nồi tiền kháng triền kháng đón trầy kháng phê nè đôi đọc tờ pro tham còn chạy lên phê nhảy chân tờ còn chạy sáu triệu ẩm nồi tiền nừng ẩm nồi tiền chỉ đọc tờ nhé chẳng bởi dưng cờ lê mờ chia lại nạn tu tờ ông nói tiên bầm buồn đi, nè, ông nói tiên, cái hào thà, ông nói tiên tìm mũi cứ chi ông nói tiên, đại miên prạch nhà đại mọc bị bẹ, ông nói tiên mũi tiết, cứ ông nói tiên khi nông ca miên sầm đầy chết toàn, và mượn ông nói tiên nè. Chẳng ông nói tiên tìm mũi cứ bà nhà viên với xong đây chết tốt tam bà nhiên đã đài hơi xích đây chùm nửa rồi nhé chẳng ông nói tiên ý cứ đồng đang ao bà giê xu chẳng bà giê xu bà nhà viên với bà giê xu xong đây chết tốt bà giê xu miên xích đây chùm nửa miên này thà dương trâu tài ở miền ẩm nói tiên nâng đôi ông Phật Giê-xu cái một tiết dương khơi thà miền ẩm nói tiên nông cạp bảo hội chía ẩm nói tiên rất bà rầm mấy hơi thay tùm nỉ bảo phê xài nhưng dương trâu tà nì dây đôi Phật Giê-xu nì dây đôi Phật Giê-xu mà to một tiết dân khơi thả miền phía xa đọt tấy bọ phải phía xa đọt tấy ok hai chị ông nói tiên nông ca phía xa đọt tấy cứ nì dây đôi Phật Giê-xu chẳng đa đôi Phật Giê-xu nì dây đôi Phật Giê-xu thua ca đôi Phật Giê-xu bởi dương bánh chai tớ
cứ dục bệnh dịa xú thôi chứ cũng rủ. Hai dương rõ thằng này không bằng thôi tam bệnh. Kích đôi bệnh. Nì dây đôi bệnh. Thôi cả đôi ông bệnh dịa xú. Bế kì mưu mà dường. Ôi xong nâng nhẹ đồng nàng bệnh dịa xú. Kì mưu mà dường. Ôi kì khơi. Bệnh dịa xú. Ta mà dịa. Cái vì ca mọt xong đầy rồi bỏ dường. Hãy ba sân khâm là con ba. Còn nâng phía dìm. Cắt chanh ở nó con á. Ông nuột. Cắt chanh. Cà rư bòm ra, cùm hân, cùm cuôn, cắt chênh, lụt cây, cắt chênh và bây nây tùm niêm tùm loạp. Ôi kì mưa mò khơi thà, wow. Ní, xong chì nẹ bòm ra bè, xong chì côn bè. Sân khâm thà thằng ai ní. Bạn bấm phứ, con anh bấm thay em tiết. Hồi, sân khâm thà con anh bàn dốl. Sân khâm thà nâng miên ca ăn vọt. Nâng miên ca bài chất. Nâng miên ca phạp đô, nơi chùm nội nà mùi. Đàm bây ở dương thông thoát chùm mùi nâng bỏng. Sông bỏng tiền bó. Nông bỏng niêm nâng bỏng côn đọc phù bấm phật. พระอมจ๊ะพระเยชูวาอามาชียะสมพระองค์เตียนปออาเมนอาเมนอาเมนคุมเปรียติธานเอาฮาวราหนึ่งกรมครูซาให้หนึ่งโกนบองในนาทีนี้สมัยพระองค์บานตะเตียนปอเรายังเข้มนาทีนี้ทำไมบำราการงี้พระองค์ตะมุกเตียน ส่งเอาไปพระองค์กาปีเรศาโกนพระองค์ถึงออกนี้เอารุ่ยพอดปีศึกใดเวทเนียเตียงอ๋อเจี๊ยบิเซ่เนื้อครีจงกรอยนี้ส่งไปรุ่ยพอดปีการตกลงบ้าเอารุ่ยพอดปีศึกใดเวทเนียให้จีบิเซ่เอาตองจวบกาสงครู Sông rõm tiền bố, khăn ông bà niêm bà, Yeshua Mashiach. Bye bye.